Like the apology, he say Aisha apologize to Odogwu. Now, husband wrong wife, he go apologize. Wife wrong husband, she go apologize. She go kneel down, apologize to you for inside house. Anyhow she want to apologize to you, whether she wan carry belle put for ground like lizard. Kneel down, let it look real. Just kneel down and just be apologizing, apologizing, go down your knee. She no go even take that thing lightly with you. E go be like say you dey humiliate her, you dey disgrace her. My husband apologize to me. My wife apologize to me. Na inside house, no be media something on the normal ground. Odogwu, it's as if you dey use am create content, or you like wetin dey happen as people dey chook mouth for your marriage. It's as if you like am. Aisha now say she no be Aisha wey you know before, na new Aisha, meaning you go hear am hot hot. So this kind of thing, for you to dey say Aisha come outside and apologize, or you come outside, I love you, my wife, apologize. Go inside house, make una go dey do am. Una no dey impress nobody. You are not impressing nobody. Everybody get their own for house. Nobody is perfect. You and Aisha dey 100% perfect compared to millions of. My advice to Odogwu, stay off camera. Stop bringing your marriage publicly. Stop bringing your marriage issues to the media. Media no go make you heal. Media no go make una come together sef. Una get so many content. You and Aisha na content creators una be. Make una continue wetin una dey do. Una dey do am more better. Una dey get views. If you feel say this saga dey bring more views and more subscribers and followers, yes, but e go damage your marriage. And na you bring this whole matter come media. No be say na the woman bring am. Take it off media so that una go live happily again. This na just simple advice. No one me, my dey do this video, I'm not perfect. My marriage is not perfect. Nobody get perfect life. Nobody get everything wey he or she needs in this world, in this life. You must get wetin you dey lack. You must get wetin you for like to get. Your dreams, they never complete. Nobody, I said, in this whole world get everything complete. Nobody is perfect. Take your marriage off media. All this, I apologize to my wife, I apologize to my husband. Make una dey do am for house. You no dey media, your wife no dey media. You put camera for your front. I'm sorry, my wife, or I'm sorry, my husband. You kneel down. Who you dey want please? Do that to your wife and your husband for inside house, for bedroom. No be for public. Na content, except na content una dey create. Except na prank. If this na real, man, it's just too much. Even we, make we want am, make we dey happy, we dey say, yeah, devil don catch them. I dey speak on behalf of media people because majority of media people dey follow you. No be for good. If you notice, many people dey follow una now because of this saga. Make dem dey see wetin to take dey create other content for their platform. Make dem dey see you dey laugh. No be everybody like you. No be everybody hate you. But the ones wey hate you, na im plenty. Una dey happy now say e dey give una views, e dey give una followers. But your marriage dey go down. And Odogwu, you can accuse many people. You dey accuse MAY. Say maybe your wife like am, abi he like your wife. You go dey accuse many people. You go dey, na so when the whole matter start, you say, who be your wife mama? Who she be if no be you make her popular? Like, you talk too much for as a man. Man, no be, they no dey talk. Their action, na their behavior. Na you dey see real man, no be by talk. Odogwu, as a man, you talk too much. Any small thing, you go, Aisha, I give you 24 hours. Tell her for house, as a real man, I give you 12 hours to delete that nonsense. Or as a man for house, wetin you do, I no like am. And if you know say you sef no do bad, say na she do bad, she go come apologize to you. No be by set camera, I apologize, go down your knee. Who you dey please? You dey cause more damage. You dey humiliate your wife. You no dey media. Make she beg you for inside house. Ah! Ha, Odogwu, like, you dey do like baby, and you are a matured man, graduate for that matter. Whether you come out with third class, abi 100 class, abi fourth, abi seventh class, wetin matter be say you go school, you are learned, you no be stark illiterate. You know left from right. You come dey behave like people wey no even go school at all at all. You put any small thing, put camera for your front, begin dey talk, begin dey do damage control. Odogwu, enter house. I read so many comments under your video, second to the last video you did. Aisha posted it on YouTube. E get one woman, she say she be grandmother. Say, "I am a grandmother, Odogwu. I'm advising you to take this matter off social media and do the needful. Na you be the problem." Grandmother, elderly people wey know the truth, wey wan tell you the truth, they go tell you. No be the ones wey they just dey beat around the bush, dey claim African men. Bible say, love your man, woman should be submissive, this or that. As a man, you go do the needful before woman go dey submissive to you. God, even the same Bible talk am say husband should respect their wife, or, you know, make husband should, is it, or no, I know, in fact, I no wan carry Bible come inside this one sef. As Bible condemn woman, make no dey submissive. Bible also condemn man, make no dey take care of their woman, make they do treat their woman like trash. Men, they no dey read that one, no. Even for inside church, pastors no dey go that direction. Na the one wey dem take dey suppress women, take dey make them be like say they be mumu. E no good. Treat people the way you want them to treat you. If Aisha na your daughter, you no go happy the way another man go come outside come dey disgrace your pikin publicly. I buy her wigs. You dey for village, sun dey what, hammer you. You come now, you come dey look good. Na beg you dey beg, make things dey okay. Abi dey try to scatter things. Abi dey try to tell Aisha say without wetin we no like, we women, to tell am to our face say without you, that we no fit survive. Even if true true say without you we no fit survive, women no dey like to hear that thing. Woman may carry your pikin, may born for you, may una dey together, may una suppose plan together. You go dey tell her without you and you, without me, you no be. Una be together. Without you, no for no know Aisha. Without Aisha, they for no know you. Na two people come together. No dey carry all the praises, the award. Abeg, no marriage dey perfect. Build your home the way you want am make e look like. Scatter am the way you want am make e be like. And media people dem dey to follow you scatter the marriage, make the marriage no be marriage for you, make e just destroy for you. Na im be our work for media, no be to make am good. You no dey see say na bad bad news dey trend, dey sell, dey get views pass. To let you know say we like bad bad thing, especially for Nigerians. Where bad thing dey, na there they dey see people, na there they dey happy. Ah, wetin happen latest? Hey, gist me. Good news, they no dey hear am. Go see people wey dey talk good news. Go see people wey dey do as e suppose be. They no dey follow such people. Or people wey dey give exactly wetin dey happen. The ones wey go twist matter, go give am different title. Lie go here, lie go here. Go see views. Tell me why people no go follow wrong direction if na im dey pay pass. Na so e just be. So no marriage dey perfect o. Odogwu and Aisha, make God just help una. Make una carry una matter enter house. Like me, when my own started, the few make I even talk for media, I regret am because I hold no one explanation. Na my life, I decided to anyhow I want make the life be. I no want anybody explanation. Nobody go come say, "Hey, come and explain, come and explain." What, who una dey explain give? Except, like I said, na content una dey create or na prank. Okay, fine. Una fit use am as long as it lasts before una go tell people say, "Hey, April Fool, na prank o." But like this, if this is real, if this na reality show, reality ground, reality, it is too much. Take it off social media. And na you, the man, go take am off social media. If she offend you, make she beg you for house. Whatever una wan do, una no do am for social media. We get our own problem. Una no use una own come. E go too heavy for us. Make we face this election, make dem don do ojoro, carry our mandate, give am to Tinubu, bulu, bulu, bala, bulu. Make dem give am back to Obi, make dem give am back to the right person. Make we know where we dey. Make we focus on that one. No be, una no come distract us from, you know. Make we focus on Leo Edochie and Judith Austin. Those ones dey important. Una own dey less important. No be problem be this. Make una settle am, because marriage must get ups and down. Una no dey carry una own come spoil people. People wey dey try to advise una, una own good pass. Abeg, I don stop. Abeg, I don too talk sef. Dey talk all over, all over again. I carry matter sef wey no even concern me sef. Anyway, all my people, na so e be o. He that has ears, let him or her hear. If you get problem, even if you be social media person, take it off social media. No let anybody interfere. No let anybody give you wrong advices. Listen to yourself, to your inner parts. Make dey talk to you, your inner body. Listen, think before you do anything. No dey carry do. And if you take decision, no let anybody change am for you. So I stop here, my people. Thank you so much. I love you so much. Please subscribe if you never subscribe, share, and also leave your comments in the comment section. What do you think about this video? I dey sorry say I repeat so many, like, repeating, repeating. Na the way the thing just dey spark for my head. Now I just dey talk all over again. Like, abeg, I don stop finally. Thank you for watching. God bless you. Bye.